Manggadoiriba manglan khungmksu nangi manglan ngakta manglingi. Manglan naduna sirabaso nangi manglan yatti thiwina manglan dugi nungairami bakta tinjaduna thawai se suthanigli. Adubu taibangdadi lairaduna manglan dasu nangi nokniba maithongdi aina uchagi bangkiju changyengni hai nangbu nuksibagi isona lawba changyengni hai Imay pagi ko. Soida na may pagi. Nahihibang ta. Namiyuwi ng wirabaso. Tumaklemi. Masina. Masina hihibang ka ng nahoy dyan. Kaya't kuding ang takre. Nanginushi ihula. Malang bada din kare. Aigiwaka chiglago. Amoy gini nung shiba